Jean-Baptiste Bernadotte, maréchal d'Empire, incarne la loyauté envers Napoléon lors des campagnes militaires. À Austerlitz, 1805, il dirige ses troupes avec une stratégie audacieuse, contribuant à la victoire décisive. Fils d'un avocat pauvre, il gravit les échelons grâce à son courage et son sens tactique. Napoléon le récompense en 1804 en le nommant maréchal, puis prince de Pontecorvo en 1806. Pourtant, leurs relations se fissurent dès 1809, lorsque Bernadotte critique ouvertement la campagne de Wagram. En 1809, la rupture entre Bernadotte et Napoléon devient irréversible. Lors du conseil de guerre après Wagram, Bernadotte refuse d'approuver les pertes excessives, 40 000 morts en 3 jours. Napoléon, furieux, le relève de son commandement. Des mémoires révèlent que Bernadotte conspirait déjà avec Talleyrand depuis 1808. En 1810, un événement inattendu change tout. Le Parlement suédois, impressionné par son traitement humain des prisonniers suédois en 1806, l'élit prince héritier. Napoléon, méfiant, murmure. Il choisit une couronne au lieu de la France. Le 21 août 1810, Bernadotte arrive en Suède, abandonnant définitivement la France. Il adopte le nom Charles-Jean et se convertit au luthéranisme. Son couronnement en 1818 comme Charles XIV Jean marque l'apogée de son ascension improbable. Pourtant, les archives suédoises révèlent des résistances. 60% de la noblesse vote contre lui en 1810. Il impose le suédois comme langue obligatoire, effaçant son accent béarnais. Ironiquement, ce républicain devenu roi modernise la Suède. Il crée la première banque centrale et abolit la torture en 1812. En octobre 1813, Bernadotte mène 120 000 soldats suédois et alliés contre Napoléon à Leipzig. Ce retournement spectaculaire scelle le destin de l'empereur. Les archives militaires montrent que Bernadotte refuse d'attaquer directement Paris en 1814, sauvant la ville mais prolongeant la guerre. Après Waterloo, il insiste pour exiler Napoléon à Sainte-Hélène. Jusqu'à sa mort en 1844, il interdit le français à la cour. Son tatouage révolutionnaire « Mort au roi », ironiquement caché sous son uniforme royal, symbolise sa transformation complexe.